When Apo Bombo Roger, idi kalman, oras iti alas 6 iti malem, ket nakaawat tayo iti E911 call. No sa dino nga i-report na nga ada iti napasamak nga disgrasya iti barangay 18 dito ili nga sarat. So dahita nga ro da nagalalisto dagiti kameng iti kapulisan tayo tapnon mapanda sigod nga i-rescue dagiti biktima ket dita nga nakita da dahiti maysa nga unconscious nga nangimanehar iti motorsiklo ken dahito met kinadinnong par na nga maysa nga four-wheel vehicle. So at that time Bombo Roger ket nag-intaray nga sigud dagiti kapulisan tayo iti dingras sa district hospital ngem daksang gasat dead on arrival daytoy babaen pa lang iti panangi deklara daytoy doktor nga nang tabing kanya na Bombo Roger. Okay. Sir, based investigation tayo dito'y head and collision, iti napasama kapo hepe? When dahita nga rod ti assessment ken nagturungan iti investigation tayo ta daytoy motor ket ken daytoy maysa nga behikulo ket talaga nga sango iti tama da both iti sango nga part ken kastamit ten base ka daytoy information nga inted daytoy driver iti four-wheel vehicle ket talagang nagdinong parda head-on collision na Bombo Roger. Okay. Nistablisar tayo sir no sa sino digiti denti right lane na kunada ganiti magaw ti linya ti kalsada digiti so anat tinakita ti nga rason no apay nagdinong par digiti apo duang nga behikulo sir. Kasta nga rod apo Bombo Roger, based on the account of the driver kada ito'y motor daytoy Mirage ket kuna na nga idi baybayabayan na daytoy highway ket daytoy motorsiklo ket adda ti kaslang overtaken na daytamet ten nga nagdinong parda Bombo Roger ket idi ngamin nagproceed ti kaming ti kapulisan di Jayan ket naiyaka rin dagitay involved vehicle iti igid iti kalsada Bombo Roger ngem dayjay nga rod based kadagiti nakakita ket talagang nagdinong parda iti tinga nga mismo iti kalsada ta daytoy ngamin ket adda iti under construction na iti babae na paset daytoy place of incident Bombo Roger. Okay. Sir, deti driver ti motorsiklo or deti four-wheel vehicle nistablisar tayo digito sir no nagkapwa digito ken kumusta iti examination, medical examination digito no dati influensya ti sangir kasi han nga lingi din apo hepe no dati vehicular traffic incident iti bukod ti nga lugar or even ti duma probinsya ket sumagmano ka digito ket or kadwan na ket involved iti nasanger wenno adda iti influensya ti nasanger apo hepe kumusta iti dua nga driver both parties apo hepe? Ti panag-imbestigar ti kapulisan tayo ket daytoy driver iti four-wheel vehicle ket clear met isuna iti alcoholic beverages Bombo Roger ta pinamedical tayo nga ro isuna ngem daytoy driver iti motorsiklo ket based on the information gathered by our investigators ket naggapu isuna iti maysa nga party wenno salo-salo nga denti involvement na iti arak wenno nasanger ta daytoy nga rod ket nakamotorsiklo nga nagawid nga base kadagiti kinasangon na ket nagiinom da Bombo Roger. Dayta nga rod iuray mi daytay result ti medical legal na ta isundo ti basis tayo nga mangiparukat no anya talaga iti napasamak kada ito'y natay na biktima Bombo Roger. Okay.
At kadigito sir, mapalimamuan ti Tagano, iti nakagmaneho ti motorsiklo, ken Tagano maditi four-wheel vehicle. Apo, sir? When iti driver iti nangiturong iti motorsiklo ket taga barangay 18 met lang dito iling asarat. Iti met lang barangay nga nakapasamakan na Bombo Roger. Ket dito met four-wheel vehicle ket taga San Nicolas, barangay 16 Bombo Roger. Ket dito nga road driver itatati four-wheel ket agdamang nakadete na iti PNP Sarat tapnon na ikuha tayo Bombo Roger. I-process tayo dito aglalo tatangamin ket holiday isong medyo mabayag dito panaka-edit na lang dito Bombo Roger. Kakasetting standard operating of procedures ni Philippine National Police. Okay.